Okay, so I'll be showing you my top 3 favorite songs in Misa Del Reyna album of Himig Agostino. Okay, first up. Bendita sea tu pureza y eternamente lo sea, pues todo en Dios se recrea en tan graciosa belleza. A ti se le doon sa Portabaga, ikaw ay nagpakita na banag ang iyong ganda sa gitna ng pagdurusa. Sa'yo ay sumasamo sa tanglaw ng Reina de Cavite, por siempre serás, esplenda tu nombre de júbilo y paz. Reina de Cavite, por siempre serás, esplenda. Before we leave this podcast, I'm gonna say see you tomorrow. Bye.